ana ne di bitswang teki tsa gale PF ka pai ha tswa teki o ne e bitswang so fumana o nhlomong teki ena no tsama ka ona gale di bona e qoka tsa philo ba yona ba tle ba tla o botsa le yona he lo tshase ba ikena ka hara teki eno hona mane mo yentse molomo wa tlapite ora temo yentse molomo wa tlhapi o re gale e sokola tsama ka yona go mona bo gauteng bona gauta e o tabole gauta shapa o tlo park station o tswa heno ka paper beke e ke beileng snaifi Jozi Jozi asha ine o shapa o tshasa cream gauteng gale ba btiba khale bane ba i-creama ine o shapa ka ra cream gauta shape cream ena ntate o che e mo ba re salata ka Velcom ba re khutla Velcom ya lapeng ya hae le Sotho man o Velcom mona wa theosanyolo tsa khotlopo ke tsekana o bitsa ntate a betsa khotlopo o nano ha o tshisa tjena di jwang di khotlopo mona ntho maotong mona ba matla kobo ke ena molale mona e fedile molale mona e fedile qoka tsa philo ba yona kobo molale mona la pemba matla le bana ba matla khaute ma ba re potlaka ntate potlaka o ya e mong tranka ke skete tranka e di tjobo ntate ya fofa ya kwa khauta yo e khauta e ba pale bana e khauta e shapile e khauta o ya kgauteng o ska sebetsa tranka e gutla ile skete ntate gauteng tla gutla o kenya short pen ya bolo o ka di ba short pen tsa bo Chiefs le bo Pirates o theo sa o nyolosa o batla di short pen tsa bo Swallows mona o di batla mona ka o fela tsa bo Santos Jozi o tswa ke gauta o shapile ha so bitsitse short pen ka hara buriko ya o shap ba gauta ba tla o lo yona o sebetse o ska bapala ba bangale gauteng ha sebetse o ya theosa o ya nyolosa ba mothiba corning ena ba mothiba zola ba mothiba mdeni ba mothiba phiri ba mothiba mapetla ba mothiba ka kwana tranka itabuwe tla scared ha kentse short pen bana ba bapala tlasa tafuli ha kentse short pen bana ba shututsa koloi tlasa tafuli ba bina nonyana tse pedi hey sutha kaute Jozi